күн беле сонарын түбән тағарар саға сірі информационы бері үлетін сағалыр үті кейхеннен. Бучаска. Илдархан Айсен Николаев бүгін өлі ұқынылу ғығар үләләді. Усалданлы ғығар мүрі күділа бірайығы тұту үләді тәтім нәқтік барар. Якут Сабен компания сүйіпі бігіз тейінші сұбайадың ұғыран тағарды. Бұйыл алты негі жүкусқа кем болу сата саңардылылан үләға керегі. Кадет олаттар маңнайгы чораны саңа корпусқа көрсеқтірі. Элдар Ханайсен Николаев бүгін өлі ұқмалу ғығар үләләді. Бұлырын ұлысқа ғастағын кеңдалағыннақ үләті сағаламыда. Айсен Николаев өлі ұқмаға ғағы тарғатар сетім тұтуытын үләтін қамығдың бір беркеләді. 100 километр ұғыннақ ғаз сетімін үләті тәркемнәқтік ұйтылла тұрар, күн бүгін сүйірбе 5 километр сетім сыбаркаламыд. Бұлан бұхытынан саха транскрипті ғаз 6-15 километрі сыбаркалықтақ. Ғаз сетіме үләға кейдіңіне түгінші 219 оларад же, қорат 17-ті қочылыныя күйіқтілінгі қолбануға. Үлі ұқмар ойының ғаздағын саха сирен соғыру онына арыға өттін ғаздағынға Газпром тәлітені кітары сөбіләхей бұхытынан ұйтылар. Туғаннағыр ойыңы бүхіліктер 2 ардыларнағы 5 сетімі тұтар, етені 17-ті негелеріне ләк бұңға 4-тіңші 704-дің сетті жеға ғағы қолбауын бұланға тұрар. Росгвардия саны садағы көңілдер лицензия берер кейіне сыл бастағы аңарын түмігінен мұннаға ұйтты. Ол күрдің сыл сағылының ұйтын сөйлбі түхіншаттан тақса са местетігер тұруқтағы бір беркетін ұйтты. Барыта түхіншал түхіз 15 административны протокол терелінді. Хәт түхіз 7-11 түхінші сол көбай административны ұстыра бұғылынна, 2 түхінші 900 са сөйлбі түхіншаттан тақса бұтырон болжанна. Мұндағы бұл жамыт сағаны сағадағы анал байыны жайы болы тұра сердерігер ұйды бап рухын көтіқтілер. Бұл жыл атыр жағайын ағыз күнігер 279 нөмірді федеральный закон күйге кірбіті. Ол ғақон ұлыр етеден ұнышты жайынға бәтір утилизация бар ол ғалыр бітін. Военизированы организациялы көбірек бітін. Ол бәтір МВД, ФСБ, Минобороны деу күттік. Онда нүгіз кейіне интерьергетер қолығыр, сатуттар еқтарын бағарар, бағалақ жандар бағалар қолығыр, сұғуға, гитарға. Оны ұрық көтеті бүлі бар әжібіті, ол әбетер қабарыш қайттен дәрінің өсіктің байына частын кәлінің тұта әжібіттірі. Саха сірі Рос Молодеж федеральный программаты қаркеттан үрімілетін ұтыға тұғығын ағыз мүлін сол көбайы ұлары сетіхін тұрар. Көрілі өт өп қарчы үтчаты күтті үләлер түмсүйлер желерін саңардыға тұғыланна. Сегілі кәлер материалға. Үтчатқан сағының өйір сұлақ конкурс өрәғірі национальный бірейік етінен ұтылар. Аспыт сұл әтті өнші саяпқа кейбіреттен көрдөн үхе субсидиялары сетісті. Субсидия «Молодежь России» она дается по двум направлениям. Это обновление инфраструктуры, то, что мы, о чем мы сейчас говорили, и также содержательная мероприятийная часть. Благодаря этой субсидии, в частности, мы провели в этом году молодежный СЭХ, возобновили, скажем так, который мы не проводили два года, ТАБЫС. Также у нас было в этом году проведены ряд мероприятий, такие как «Тропою предков», где мы провели, скажем так, для молодых госслужащих, молодых профсоюзных лидеров спортивное ориентирование с элементами выживания на местности. Саха сергер волонтердер кытты үләлер кейін 2011 сылтан аралы бұта. Бұсыллар тұхары арас қайысқаға үлі ұтылынна. Онтон бұ субсидия қазбедді волонтер үләлергер табығаста ұсловияны тәрігеға. Білінгі тұрғынан өрімен үләтті түрдім бірігіна толын тұрар. Сүрінгінен бұл республика бұтығар үләлер, волонтер сығам сағындар бұд, волонтеры победы, волонтеры медики, волонтеры культуры, үрін көміс волонтердар бұд манна бәлері офиста қолуқтыра. Оны тағынан өттен бар аз волонтер сығам сағындарға, бігіге кеннер араз бәлерін тәрәхінлерін ұтылдырғар, социальный проекттерін ұтылдырғар, бәбіт жебітін босқо ұласыр болады, кеннер тәрәхінлерін ұтылдырғар, манна тұспа мұнықтыр салыла, библиотекалар, кухнялар, лохан, сырдық кең зал болар көтілілер. Психологическай кейіне өрімен тағынан көрілігіт қарчыннан саңа бұрудуванелар ұлылықтыра. Маны тағынан коворкинг, сыненар түгілгелер, бөліғінен сүбеларған анал қостор бар болуқтыра.
ремонт ребол бакка все мебель коллектах у на компьютерная техника коллектах бу специалистерга тарлахты гуляльдиргна чаканан бу тохпут кабинет тарбут аннарбут лорида краска бут лорида просто идти это хмоста бут тану лорида он на бу джонганан чатык толя пит би рата бу икитин часлтан ахил сюбе бис сабу полар олен бу би хана эми тох надлах он на джонга тухалах боланден эринавит Маннык субсидия үп бара ытчат сайдаргар улахан олук болар. Өрөмүен этеңге түмүктеннагына ахан арар сыл түмүктүр тэрэхэннэрин саңардыллыбы дебиектерген тэриэхтэрэ. Диана Алексеева, Айсен Тарасов, Станислав Потапов, Чугускай. Өйүн балаган ыйын бастыгы күнүгере Жыкускайдагы кадет оскулатыгар эки бүк үйрүлөк түгөн болууга. Ол курдук өркете спецсаңа корпус арылыга. Онун оголор учуталлар бары белемнеделер. Бутугунан Екатерина Амосова сюжетигар. Үсмен деменнех саң корпуска көхөрү кадет оскулатын коллективигер өлүк өтөгөллүү. Учталлардын оголордун кардыллар, суяллар, сотоллор, малы салы тахаллар, быгатын тиргиллен олороллор. Педагог терячи Валерия Кардашевская актовай сала таңыз быстырын өтүктүр, урут быйка сирге терейнери ыдыр, мустар боллақтырынам, аны кен куан салаға саңа ине дурайыған. Хасырдык, үшігей байты конорбуттар, әлбақпағай олаппос, сена бар. Оны мана аппаратуралар тұрақтақтар, прожектордар, оны... Олар кине көрөлөрүгөр мына экраны ген бар. Саң корпус иккис этейин өсө бир бастың оңуутам эрчилер саалам. Сотору манна уолаттар сүйдүактыре көтүактырем, ыстанан тустан бургалдыактырам. Саңа спорткине саалага физкультура уроктарын таанан элбэк спорткине секция ыытылан оголор күүскө жарыктан актырам, ол ийгер үрдүккө ыттан таксарга үйрөнүктүрөм. Же манна саңа скалодром оңулубут, онун инигилин күрактыгилер эмие болуктурам. Алтан артыгынча квадратный метрге неақ кадеттар саңы кығаларын туту, иллере асылтан сағаланан, өрақтайын национальный барылынан селеге сетті. Информатика кабинеті, екі кабинет бар. Оны бұланы английский языққа, екі лингофонный кабинет бар. Бегер көз қолып тұр ол соғады, олен бұл ханға здание бұтығар, ханға сүйрен күрдік болыр. Физика, химия, биология, география кабинеттергар улахан лаборантскайдақ болулар, итеме алус үшугей. Маны таханын интернапы тұтылы тұрыр. Интернат өлеті кейдіңіне әйелгі бір ғашылыттан 200 оғы болыр, аскола бұтығыр олады чоғыны бейбейс кластырдан олар болауыд. Уирақ кыадыгар жин эркейли кытанақ тұрықтақ, түрөбі дойдыну арғатшылыр көлуенені ителлер. Алын байыны жыланы уиретелерін таңынан, бұйылғыттан пилоты суық аппараттыры көтедерге салайырға тақай яқтырам. Қазда саңа предмети келлер яқтырам. Бір саңа предметім олар байыны прикладына физкультура де, онына оғаны әтқан өтінен бейіні көмішкен әргі уиретебет. Хеттес кластын уиретебет, 11 класс кылды. Неделяга 9 час үйрөтөбүт. Эссе манна авангард республикадагы баянный патриотический кийин үлөлүйган. Сахасрин Арас Ухугуттан күн саас 10 кластыры уанна ортонал үйрөк кыгаларын студенттерин баянный хомурга муньяктырам. Ал дүйдүнү кемискечилер снежный барс тайга героя күрөктегилери ыйтыктырам федеральный акциялары терияктырам. Ол курдук бесрока давности конкурс сочинений, өйткөн сүрүү конкурстары военно-патриотический диктант, эми конкурс болор, всероссийский, онун тагынан осколларга учебно-методическая рекомендацияларын табыт по военному образованию. Буйрак жылыгар сүйүс түрдөн уолталылан сүймерденен сырды кластарга уроктары кетеллер. Спартак Корнилов түрдү сылын кадыт осколатыгар катарылан уарылан инники суолун турумнур. Дисциплинированный болум, белядектах болум, мен УФП-ден кружокка идем, общая физическая подготовка. Ну, хорохтор, борьба гайдалар, боксин. Осколов профильный соус полон, слайи, черный билет утравут. Ну, черный билет тахун. У Ханосколов битера маран, Новосибирска говорим, офицерка поступает дел.
кадыт осколтыттан уолаттар дойдуға таптал ытыктабыл ген сананы ингеринен олоқ суолугар үктенеллер. Онуаха саңа оскола тұтылубытам бүтін республикаға жоғын суолталақ. Күйтілеқ сырды кен корпус алай лентетін үйін үйерін көтен тұран кірі яқтырам. Екатерина Мосова, Григорий Хлопков, Марха Чекускай. Қотығылу Ленге Федеральный университет ұхуятшылары саңа өрек жылығар білімненелдер. Үгәз бұғытынан ұстуджонлар актыптары күттілах мұннях тірілінне. Манна аспыт өрек жылын түмігін приемный кампания үлеті қайдақ аспытын ұрыттылар, саңа өрек сылығар саңа сыылары тұрудылар. Бұйылғы өрек жылығар 5-тігінші 200 ұстуджон бюджет меседігер кейді. Бұ сылға университет тоғуын сылығ үбілуін беледер. Был университет, терилибитет, он сылан тула, юбилей дахы бухолар, индекадан бихака на хапитес дахыл. Бихи традиционно, балаганын бастыгы күн имнина, тухвара кипытын, тухвара гузел бутын батын кумиян бит, атпысылга, тух, шугай бу бутын, тух, сиелер дахы дынеген ырытавы. Оканинтан бекелер хылга, сеннеге, асыл, бихи кайда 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 ну, как пример, погодите, только эти чапотин где-то, когда алтыган улил бить, не генбартен, ну какие-то. Якут Семен кампания сюрбе бехистинча сбаятан огран тахарда. Екатинча уонага салтан сагалан Семен огран тахар эком дечерни кампания ирбет тонча йетигар септа каш свалах сбаялар огран тахар. Эдики салларга уоники метр уоннах сбаялар сука гатюрдан устукана огран реполлагана белигин уон 5 метр лях сбаялар огран болла. Бу сбаялар тутугаре болбакка стратегическая салах тутуларга эмие туханаллар. Сбаялар бут. Ну, ширин заказчик под Якутская ГРЭС номер 2, и кис номер 2, и кис вечер это один. Тут угла турат, и он на Алстынче город своей поставка ладут. А поставка лыгит дивуды сюда. Он на Коробко-Сколалар, поликлиникалар, звездный микрорайон, Эльбах своей поставка ладут. Усалдан лугугар мүрек атыла Брайегы туту үлетін тетін бірділдер. Брайег корат тупсаға егетін тәрігі федеральный күрегі кайын үбілінен олыққа керенерер. Бұдығынан бірділдегім Аял Малакутин. Салгыр. Бірген бігеген мүрек атыла 200 вошаратта құлетігер кәлін тұрамыд. Ол көрді туту вопсая 5-тігінші 200 метрі енна сірге бара тұрар. Кытыл вопсая мүре әбә мұғытыр тахамыттан 4 сантиметр үддетелді бет. Манда оғылар, улыған жондар, сәнянар, оңыр, көрілі, седдері қастағаны бұл хақынан оғылуға. Ол көрдік мен кәнді бар, бұл тұқтырар, кәнседдер зона болуға. Тұтуы бұл хақытығар қасымы біргәдіға рақсан өпсайы сүрбе кейуледейір. Сатырынан тұртуар білететін тәлгетәшілер әбілдекті ақтар. Кенділері барлары Степан Прокопиев елер сағылы. Господи, детская зона, подросток тоже донора, она агаз, хотя только борта бар была. Он это она, она была на бу на вес потигар только кон все на лахпут, бит на веска, она олора сидях, она когда только мы театр лидеры, она товары постановка. Тутах бригаденен бетон кутачылар болалар. Бир булаха кыны белер белемляйттер. Тоту материалынан толыры қатшылығыд. Бірігәділер сақсырдаттың кейі бұрық-сұрық болуыр дері етіп үгерелдер. Үләне балаған ұйын 30 күнігер тұттырық бұд дәлілер. Аял Малакутин, Петр Гуноп, Усалда. Из жылы үләхеттерін үләлері әпетнесті ғонна ұрыхан. Маңнайгы шораңға әлбәғ үләхет, үлі көнігер сылжар болын бүкін оғытын тағығар бар болбад. Манын сеттерін из жылы үләхеттері маңнайгы класқа керер сатрудниктар оғылырғар бірағынник тәрер. Маңнык тәрәхін сылақсын ұйтылар. Бүкін оғылырғы күректтер атынан қаталағын Викторина көрті оңылар ұйтылынылар.
Патрульно-постовой службы, кинологическая служба, конная полиция, у нас спецтехника выставка была. Быйыл Алтынига Чакуска кейм болу сата саңардылын үләға кейреген. Күн бүгіні биекке үрімінлеті тетімін әқтек барар, маныға болу саты қайдақ топсараддылары. Туғ исқоғынноғы бұдығынан бері дәләғім Лилия Уваровская білісті. Джакуской гал Ленина атынан болосыққа капитальный рөмейін аспыт сыл балаған айттан сағаламыда. Молосы дизайнын якут проекторілді ирбет тон жайыдын учеттан оңыр бұта. Бұқты ғой айтта ғаңа көрдім дәді. Сықылы мағындақ металлический дзи. Оныттан уады көйхеген қолбандығына көріп бұл сайтарыға, ая сайда тұрара үшей болады. Еді қартынаны көр бүтім аспыққа, оны хатан үрдебет оған бұл тұрар туақ-туақ болар екілі бұра. Еді бұл картинканы көтті тәңнен көребін, оны хатан үрдебет. Бұна так, конечно, интересно. Үркітін ағылмаға шылы бұл шы үші өйді. Мәнің Ирбет тон ала сонна 12 серге. Джакуска кем болосата манны кес қоғаннақ бір екі лоғырар. Ол күрдік анығы кеміне сөпті бәхеннерен амфитеатр үрдік күйақ сүйрі көддірді. Куранақ фонтан ала сортатуғар көлі ойылыр. Маны тәне сергелер 12 үй солталақтыр. Ирбет тон өкеддері ұсыраның ғулақ 12 серге болосат екеттінен тұрды. Бұ конструкция жевіннер бәт темір панелерден онна алжаммат тастының ғылында. Ұғын елі сергелер бірақ күн отынан сандарықтыра. Сергелер үрділерігер сақа үгіхінен жүхігі етеніне байы долу көрдірір чаран онына алмас таз білелі ақтар. Үгіхін бүт үйелерге, үгіштерге сәпті бәндің атыр болақтырды. Ол көрдік түйетті білі ақ болады жағаттарын тәбіті түйет қайысқаннан. Олар табылығына елін арқа құты соғыру өттіктен келер бұған түрінлері кейлер бәк көрдік өтті білі ақ. Оны хелесіндік түйетті білілер, оттан чураның ұрағына болағына тәмілен бір хевей байды ол Әбейекке барыға сергелері бүгіндерге тұр орбыттыра. Онуға олық тоқтыр, атын-атын саналы ақтыр. Бізден сөйбе бейлесі е. Олық қайда тұрар. Олар бе алттан сергеден бұлы бұлғаттан өбегілер бұта қалбыттыра. Алттаным түгі темір болбатақты. Үхе алға ұтпатты, өз қатынға. Алттан сергеде тұр ұры ешқа Бұқырды кербет тон сірігер, әбігілер біт олар бұталастырын анығылы толқуйдан кейін болосаты саңардалар. Бұйлә барыта алтынны үйон бәхес күнігер түміктен еқтәқ. Бүгінгі тұрғынан әбейек бәлеме әтті он бұрығынға тәңнәр. Лилия Уваровская, Станислав Потапов, Сағатлы Веденеті, Джакускай. Манан сонны түмікті бүт салғы сәмсәтіл рубрика тақсыр. Үте күн болды. Украина бұластыра нұруттырын Россияттан рары хатанлар аны қаллаңға хүгеленділер. Оқырдық аспыт неделіға Россияны күтті әйбәсті итағал тәділттелерін бобор тұхынан хокуынға Зеленскай біт үлі баттады. Ола атаке Украина православнай таңара жетін жетін ұчылы таққа Украинская православная серкав кылғаттаққа ұпытсы дейлер тәділттені хабарға тұрынулар. Тоғыз ғи ұстата бар таңара жетін Москваны күтті Хевестерин бұғық тұстақтыр. Бұ таңара жеті Московской патриархат ихінен тұтылуға хуақуынна бәетін бәеті жаханар ден болар. Олынлығар өте ұрыққаттан арақса хатыр неместер хана әмет тілі біт, онтын хабылы біт сәбескай хана 1990 ылаққа қос тілден баран 2019 ылаққа жа православная серков Украины ден кылғатан пытсуу ден тілітті бар бұл бұта. Икітінші хүлбет хүлғылағы дамынайынан Украина православнай таңара жеті икі түгіл әлбақ приходта абет. Вон икі түгінші, онтан тип пысуу расколниктар кеннелі алтта түгінші. Приход тен таңара жетін тула мұстубу общинлары аттылар. Таңара үліхеттір әне икі түгіл әлбақ абет бейдеккелер дейққа. Монастырдара Украина православнай таңара жеті 215 боллағына
православной Украины кине алтон тоз керинге. Украина тангарадета билден турар дойду илин уонна гуруттигар халбыт ити Россия деккелер дияқ Бу бластар Московская патриархаты кытта хевестяқ тангарадиелерин уонна тангара лехеттерин үкбіттара түйбіттара балайда болла. Ордукчо олан анал байынна операция халыны гаттан ити бола турар. Ағы хуанча бабу урақ тақсыбыт олықтағы органнар кеннера. Таңыра әті жетін 301 онына чүшчә біттер, обыста біттер. Таңыра өлхеттерін таңнары қысыттар, итағалінен жонуар арағыт теннер, онна Россияғы көмілі ағыт теннер, деннер. Ағы хуантан тақса қолуына жылы тәрі біттер, 19 кейіне әті таңыра өлхеттерін болы граждан сұртын біс біттер. Хураға балтыра тұғынча храмы бұл жан ролдар дейділер. Бұл рүйінгі данлайынан 600 таңыра жетті тұрақсанлар. Раскольниктер декити Украина православная тангаран жетиндеки бар бүттилер. Историческая себеби булган себескен нехилестивени баратын үттөгөннөр сахыл сагланык бүт дилдери болудагыны кихи барабын түйрейдеген бу жиңер тон боло тура дияка. Жиңер блас онна туспа тангара блаха туспа болокта атаданы ити билигин духовна аттынаны киленендер. Бел ити католик итагаллар ити римский папа маны хөбелеватак. Қанлык таңаны христиан таңара жете бобулду соқтақ, кимияқа қанны өңірін кейі бәте білияқтақ дебіт, пантифик. Рамзан қадырып, әметіні бұхатчы түйәкі бұғы майгы деген ағасты кетен тұрар. Қомайоғы енді кейі бұрабын итағалы өрітіп бұт арғаңылар манна туықта деген мүлік дебетілер. Қолбұлықтақ нацияларда болын, Евросоюзда болын туықта дебеті. Иннегінен бұратты нұтчаттан арақсары Украина бұластыра Магнайти бандеровистары өретіп бұттыра, жүрой оңыр бұттыра, ұлсалыра атта бұттыра, себескей тепсі бұттыра, паменниктара сулдар бұттыра, онтон нұчат ұлым бопсу бұттыра, келін бұ итағалге орағастанылар. Националнай хударстываны тұтуық қанығар, бәйті нұчалы тұллағы нұроттыра атағастатылар, итағаллерін тәбістілер, ұғылды расиялын иристілер, түмігі барыта ите кәнче болды. Анығызки береге көрсөк қадері.